Breaking news ni amakuru yihutirwa atugezeho ndetse n'itangazo ryihutirwa risohotse mu minota mike ishize. Ni naryo tugiye kurebera hamwe. Itangazo rivuga ko nyakubahwa Perezida Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda amaze gukora impinduka zikomeye, aho rero yazamuye mu ntera abasirikare 4 ndetse banahabwa imyanya itandukanye. Tugiye rero kubirebera hamwe muri no nkuru yacu. Nkaba nongeye kuguha ikaze mu makuru n'ibiganiro bitandukanye tuba dukomeje kugenda tukugezaho, kwibutsa ko rero igihe usoje imirimo yawe itandukanye ya buri munsi, igihe uyirimo cyangwa se igihe uri kuruhuka, unyarukira no kuri Rwanda Update ku muyoboro wa mbere ubu kugeza amakuru atandukanye abakomeje kugenda abica bigacika hano mu gihugu cy'u Rwanda. Ukumva rero uko mu gihugu cy'u Rwanda byifashe by'umwihariko mu makuru abatandukanye. Reba hasi handitse subscribe rero kugira ngo ujye ukomeza kuba mbere mu kubona ayo makuru. Twihuse rero, ni Perezida wa Repubulika y'igihugu cy'u Rwanda Paul Kagame akaba n'umugaba w'ikirenga w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda ku buryo budasubirwaho yazamuye mu ntera abasirikare bakuru barimo Lieutenant Colonel GP Nyirubutama wazamuwe ku ipeti rya koloneli agirwa umunyamabanga wungirije w'urwego rushinzwe iperereza n'umutekano NISS. Perezida Kagame kandi akaba yazamuye mu ntera abandi basirikare bakuru 3 barimo umuvugizi w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda Lieutenant Colonel Ronald Rwivanga wazamuwe ku ipeti rya koloneli. Lieutenant Colonel Calixte Kalisa nawe rero yazamuye mu ntera dore ko yashyizwe ku ipeti rya koloneli, ndetse rero na Lieutenant Colonel François Ngabo Sebicundanyi nawe yahawe ipeti rya koloneli. Koloneli Nyirubutama wahawe inshingano nshya. Nibutse ko uyari umwe mu banyeshuri 47 baherutse gusoza amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare rya Nyakinama, akaba ari nawe rero wahembwe nk'uwitwaye neza muri bagenzi be cyangwa se overall based student. Nyirubutama rero yanakoze mu myanya itandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda, irimo nko kuba yarigeze kuba umuyobozi wungirije wa Rwandair, ni nyuma rero yo kuba umujyanama wa mbere muri ambasade y'igihugu cy'u Rwanda mu gihugu cya Afrika y'Epfo. Colonel Calixte Kalisa wazamuye mu ntera rero, nibutsa abanyarwanda ko uyari umuyobozi mukuru muri Minisiteri y'Ingabo ushinzwe guhuza ibikorwa by'ibigo bishamikiye kuri iyo minisiteri. Ni umwanya rero yagiyeho mu mwaka wa 2016, ni nyuma y'imyaka 8 ari umuyobozi mukuru ushinzwe imari muri iyo minisiteri. Ni Vice Perezida rero w'inama y'ubutegetsi ya Zigama CSS. Uyu rero Colonel Ronald Rwivanga muramuzi cyane, ni umuvugizi mushya w'ingabo z'igihugu cy'u Rwanda guhera mu Kuboza umwaka wa 2020, yaje asimbuye Lieutenant Colonel Innocent Munyengango. N'imbere rero akaba yarasanzwe ari umuhuzabikorwa w'amasomo mu ishuri rikuru rya gisirikare RDF cyangwa se RDF Command and Staff College. Yanakoze kandi rero indi mirimo itandukanye mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda, harimo rero no kuba ari umwe mu bagize ingabo zishinzwe kurinda umukuru w'igihugu cyangwa se abajepe, ari byo bita Republican Guard. Akaba rero icyo gihe yarashinzwe imyitozo n'ibikorwa. Colonel François Ngabo nawe rero ni umwe mu baherutse gusoza amasomo i Nyakinama, akaba rero yaraje ku mwanya wa 2 mu bitwaye neza cyangwa se second overall student award. Akaba yaranabaye uwa mbere mu gukora umushinga mwiza w'ubushakashatsi cyangwa se best college research paper. Nibutsa abanyarwanda ko rero Ronald Rwivanga usanzwe ari umuvugizi w'igisirikare cy'u Rwanda yazamuye mu ntera maze ava ku ipeti rya Lieutenant Colonel agirwa koloneli. GP Nyirubutama yahawe ipeti rya koloneli agirwa umunyamabanga mukuru wungirije w'urwego rw'igihugu rushinzwe iperereza n'umutekano NISS. Niwe rero wahize abaofisiye bakuru mu masomo aherutse gusorezwa i Nyakinama. François Ngabo Sebicundanyi nawe yazamuye mu ntera agirwa koloneli. Ni umwe rero mu bahembwe na Perezida Kagame ku wa 11 Kamena nk'uwahize abandi mu masomo ya gisirikare
yaberaga mu ishuri rya Nyakinama. Inkuru rero irambuye ku bijyanye n'izi mpinduka yo dukomeje kuyigutunganyiriza izi breaking news, bivuze ko rero tugiye gukomeza twumva n'andi makuru atandukanye. Aha tugiye kugaruka ku bijyanye na Afurika y'Epfo yirukanye abadiplomate batandukanye barimo abanyarwanda ndetse n'abarundi. Turaza rero kugaruka tukugezaho ino nkuru ku buryo burambuye, ntujye kure. Afurika y'Epfo yirukanye abadiplomate b'abanyamahanga 17 barimo n'abarundi. Mugenzi wacu Diane Nahazwe mu kanya kashize yavuganye n'umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Burundi, Sonia Niyubahwe. Ayo makuru tuba twarayaronse mu bushikiranganji bujejwe imigenderanire y'Uburundi n'amakungu no gufashanya mu iterambere, ariko ntitwoshoka twemeza ko amakuru ariyo canke atariyo mu gihe tutarakora amatohoza ku ruhande rw'ubushikiranganji bw'imigenderanire n'amakungu. Iyo muvuze ngo ayo makuru mwarayaronse ariko ntimwoshoka mwemeza, mwayaronse biciye mu yahe nzira? Mu nzira ya diplomasi, mu nzira yahe? Ni amakuru ariko aravugwa ahantu hose, baramaze no kuyakira kuko ingingo imaze gufatwa n'igihugu kindi, igihugu kiba cigenga, ntidushobora kuyisubirako. Turubahiriza ubwigenge bw'igihugu cyo no kwita souveraineté dans notre pays, turayubahiriza. Donc inkuru twarayironse, ariko tutaragira amatohoza, turabanza tukayakira bwa mbere na mbere iyo ngingo, hanyuma tukayishyira mu ngiro, hanyuma izokurikira bizoba ivy'amatohoza. Mugabo ntitwavuga vy'ukuri mu nkuru nayo tuzi, twarayimenye kandi twarayakiriye. Mwayimenye bivuye muri Afurika y'Epfo mu buryo ivyo kumenyeshwa ayo makuru nyene bicamwo? Mu bisanzwe igihugu n'ikindi birafite uko bivugana bigahana abiraba vyose. Ni ukuvuga ko Afurika y'Epfo yarabamenyesheje ayo makuru mu yandi majambo? Yego cyane, amakuru twarayaronse. Novuga nti uretse ko bariko baranayavuga no ku maradiyo atandukanye no mu bushikiranganji biciye mu buryo byategerezwa gufata nyene mu buryo novuga nti officiel, niko nobwita, amakuru twarashoboye kumenyeshwa. Hanyuma abarundi ni bangahe babamenyesheje ko bagirwa n'ico cako? Mvuga ko bariko baratohoza no kuvuga ko mutaravyemeza neza ko baba barabikoze canke batabikoze, ariko Afurika y'Epfo yarabibamenyesheje. Ariko abo Afurika y'Epfo yabamenyesheje ko izobasubiza bangana gute ga Madame Sonia? Gushika ubu nta gitigiri c'umwihariko twovuga abo barundi birukanye turaronka. Nico gituma tuvuga tuti uwo tubangira gatoya bakaduha umwanya twashobora kugira amatohoza by'ukuri, rero twaronka n'igitigiri nyaco. Ni ukuvuga ko Afurika y'Epfo yababwiye muri rusange ko hariho abarundi bakora muri ambasade y'u Burundi hariya igiye kubarungikira, ariko ntiyigera ivuga igitigiri cabo? Yego cyane, amakuru twaronse muri rusange hamwe n'abandi bose kuko n'abandi babimenyeshejwe. Hanyuma bakavuga ko abo bakozi ba ambasade bashobora kuzoshika mu gihugu c'u Burundi ryari. Hariho abamaze gutahuka, ariko ku butaka bw'u Burundi hari abaratahuka, bataratahuka bitegekanijwe ko bo batahuka ryari. Uko biri kose iyo birukanye umuntu naho igihugu cyo birukana ku ngingo yacu yigenga, baramuha umwanya wo kwitegura kugira ngo ashobore gukinjura. Ayo matohoza muvuga ariko akorwa hagamije kugira iki nimba bazoba bamaze kubirukana? Ku ruhande rw'igihugu c'u Burundi, aho twamaze kwakira ingingo yafashwe n'igihugu ca Afurika y'Epfo, birasaba ngo tugire amatohoza ku ruhande rwacu natwe kugira ngo dushobore kumenya nimba by'ukuri ico caha abarundi bagirijwe nimba arico, hanyuma kugira ngo ababijejwe baze bafate ingingo. Izo ngingo zishobora gufatwa bivanye n'ibiba vyavuye mu matohoza, bigashobora gufatwa biraba abo byagirijwe cyangwa ugasanga bifashwe ku zindi mvo bivanye n'ikiba cyavuye mu matohoza. Ico kibazo n'ubwa mbere mukimenye, ni kibazo gisa nk'icatangaje abatari bake, ariko ku ruhande rw'u Burundi n'ubwa mbere vyaba bishitse? Yego cyane, ku byo nzi jewe ngira ngo bingana n'imyaka mfise, gushika ubu nta kibazo nk'ico nabigige numva kibaye hagati y'ibihugu. Mugabo ico bomenyesha abatwumviriza nuko mu gihe vyo vyarashitse by'ukuri hamwe n'amatohoza vyoshika akagirwa, tugasanga by'ukuri abo bakora mu buserukizi bw'u Burundi barakoze ico caha, agira amenyeshe abatwumviriza yuko uko biri kose sintama yurinzu n'abantu nk'abandi, aho baba bakora mu buserukizi baguma n'abene igihugu nk'abandi, bashobora gushika bagakosha n'abantu. Kumenya ko bakorera ubuserukizi bw'u Burundi muri Afurika y'Epfo murumva ko mubizi, ariko ivyahe bisata bakoramo Afurika y'Epfo ntiyigeze babwira, nubwo mwavuze ko batababariye bangahe bazobarungikira, ntiyigeze navuga ati bakora mu gisata co gutwara abantu kuri aeroport, bakora mu gisata co gutanga amaviza, bakora mu gisata icana? Oya, nta bisata turamenya bakoramo, ariko bituma tugira amatohoza uko biri kose amakuru akwiye
nzoyaronka. Madame Sonia Niyubahwe muvugira ubushikiranganje bujejwe imigenderanire y'u Burundi n'ayandi makungu, turashimire kuri kano kanya muhaye ijwi ry'Amerika. Urakoze cyane. Arakoze Sonia Niyubahwe, umuvugizi wa Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga y'u Burundi, yari kuri mikoro ya mugenzi wacu Diane Ninahazwe. Andi makuru dukesha ikinyamakuru Sunday Independent cyo muri Afurika y'Epfo avuga ko abadiplomate barenga 200 b'ibihugu bitandukanye byo ku isi bashobora kwirukanwa kubera icyo kibazo. Mu bindi bihugu bya Afurika bivugwamo harimo u Rwanda, Guinea, Malawi na Lesotho.